ሰላም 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 ውድ ቤተሰቦች እንደምን አላችሁ? እንደምን ቆያችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም። ፈጣሪ ስም የተመሰገነ ይሁን። እኔ ጋር ሁሉም ሰላም ነው፣ ሁሉም ነገር መልካም ነው። ጌታ ስም ይባረክ። አለው አላችሁ እናንተ እንኳን አወራችሁ። እግዚአብሔር አምላክ እንኳን በሰላም ጠበቃችሁ እያልኩ ዛሬ መጥቼ ያለው ቤተሰቦች እኔን ማታውቁኝ እህታችሁ አማረች ነኝ። በተቻለ መጠን ቪዲዮን አይቻለው። ያየሁትን ደግሞ በተቻለ መጠን አስተያየት መስጠት ፈልጋለሁ። ለዛ ነው እዚህ ጋር ገባሁት ማለት ነው። እና ወደ ቤተሰቦቼ የማነው ቪዲዮ ባርችና የሺ እነ ጩኔ መጀመሪያ አንድ ላይ ነበሩ። ከዛም የሺ እንደዚህ ሆና እንግዲህ ትታ ወደ ሌላ ቦታ ሄደች። እንግዲህ አላፈቅርም አልወድም ብላ ሄደች። ከዚም በኋላ አሁን ደግሞ ፍቺ ምናምን እንደውም ተቀዷል ምናምን እኛ እንግዲህ አላየንም፣ ተቀደደም። ለምን አላሳያችሁም? አንደኛ ጥያቄ ይሄ ነው። ለምን አላሳያችሁ? ለምን አላሳያችሁ? እኛ እኮ ማየት አለበት አይደለም እንዴ እናንተ ወረቀት የፍቺ ወረቀት ነው ብላ የምን ወረቀት እንደሆነ አምጥታ ሰጠች። አሁን ደግሞ ፍርድ ቤት ቀጠሮ አለ ምናምን ብሎ ትላንት ቪዲዮ ሰራ። ከዛም በኋላ አሁን ደግሞ ፍቻቸውን ተቀዷል ምናምን ምናምን። ፍርድ ቤት ዝም ብሎ ፍቺ ይቀዳል እንዴ? ደግሞ ለምን አላሳያችሁም እኛን? ከኛ ከ audience ኦቹ ለምን ተደበቀ? አንደኛ ጥያቄ ለምን ተደበቀ? አላየንም። እና እንደዚህ እንደውም እንደዚህ በአጭር ጊዜ ነው እንዴ? እንደዚህ ፊቺው በጣም ቀላል ነገር ነው። እናንተ ምን ሆናችሁ ነው? ድራማም ይሁን ግን እኔን የገረመኝ ነገር ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? ይሄ ድራማ ሆኖ ሳለ የባርች ማልቀሱ ነው እኔን የገረመኝ ጌታን ይሄ ድራማ ሆኖ እያለ ባርች እንደዚህ የሚያለቅስ እውነት ካልሆነ እኔ በጣም ነው የገረመኝ። ግራ ነው የሚገባኝ ጌታን እና በጣም ያሳዝናል። በቃ ባህርች ህይወት ሁሉ በቃ አልቃሻ ሆኖ ቀረ። ሁሌ ከእንባ በቃ ሁሌ ከአይን እንባ ሁሌ ከአይን እንባ iyyo afuttiya guuxxoppo. A biidosaykka iyyo giigenna giigoppo iyyo. እና ay wontta woygayshu intte tana taraxayettibeykketa. I caammaa bootan ta caammaa bootan intte eqqidaba gidiyaakko hegaadan ta bolli pirddekketa ayba yaagada haasayiyoogaa siyaas. እና nuuni woygidi pirddana mala koyay neeni? Woygi pirddana mala koyay? Haattappe maatappe awudekko wodeesappe pude zaara panttiya laammenna mishiriyo banaara wottidi oottidi cayettiiddi cayiiddi lo"iyaabaa oottidi iitiyaabaa oottidi awan iran gin qawucattidi qawucattidi demmidobaa ubbaa nenan wurssiis. Keetta malatiyaabaa shammiis. He keettan wottiis. Keettaa so asaara ubbay nena yedettin shiishshi ekkidi banaara wottiis. Yaatidi oottin sarggiyaa gakkanawu shimagilliyaa gakkanawu wurssida sarggiyaa gakkanawu wurssida na'aa simmada taayyo hara fiqiregnay dees. Makalakaappe yiyaagee dees. Hiqaa yaaniyaagee dees. Yaagada neeni biyoogawu mikinaatee ta tuma qumnegeriyan gays naatota giyooba. Koyruwan ta xaraxarettiyooba giyooba koyruwan guyyeera ha"ikka Biiniyaama kushee de'ennan aggenna giyoogeekka taayyo odo. Naa"anttuwan woy kase fiqiregnay dees giyara kase gela kiyaasu woy gelada woy na'a yelada yaatada baarichoppe na'a qosaasu. Gela kiyaasu na'a qosaasu. Woy Biiniyaama ijjee guyyeera dees. Woy yelana danddawukku. በቃ ወይ yelana danddayukku. Hay leemisuwaassi gaana koyidoogee Biniyami Barichoy na'aa iita doses. Na'a gobare wodhdhi uttees. Na'aa iita doses. Ha iita na'aa dosiiddi diya bitaniya bollan leemisuwaassi Xoossay ne gooppo shin a na'aa yelennaaro gidikko shin Barichoy iira uttanawu dii? Akka uttukku. Ikka uttennaagaa erada woy a kasetada hegaappe gaada shaayidda dawusu tuma. Woy guyyeera na'aa yela wottaasu. Woy Biniyami guyyeera haranttuwakka masaraarissiiddi malatisiiddi diyoobay daana danddayees. Kase na'aappe woy yela wottaasu. Woy gela kiyaasu. Woy issibaappe issi chigiray de'iina. A hagaadan haniyogee. Pe attin guuxxana geenna wociya kessidi hagaa ubba kisaaran gelissada macarashaan odo gaada አይ እኔ እሱን ማፍቀር አልችልም፣ መውደድ አልቻልኩም፣ ta wozana giddo a gelissana yaagin taayyo gelennan ixxiis. Tuy! Shelleqee shaaray sheeshsha geetettana gi woygii? Coo sheeleluu karettaasa. Tana ayba iita uttadee tuma. Tana ubbay hay ha na'iyo bessoppite tana. በጣም iitees goodi beyn. Inna na'ay duude na'ay yeekkees. Barichoy hagaappe sinttan ta godaana hulliyoorippe hari baa. Tankka iitabaa giddo gelaychchaas, iitabaa hanaychchaas giidi bayyo tsatsatettiiddi dees. Hagaappe sinttan tankka godaanna wullays. Iira zorettada godaannaappe hanaa denttada ehaas. Ha''i tankka godaanna wullays yaas. Xalahiya tamay. Enna ha negeree doomettoosappe godi bee na'ay eqqa Barichoy ay milatii mule wuris na'ay. Enna hegaappe Barich neenikka jeejaa qachchada iyyo de'iyaagee neessi maccaagee bay iyyo de'iya attumay neessi maccaagee baynnaagaa neenikka ehada bessa. Tuma bessa. እና በጣም ከባድ ናቱ እና nena azzanttiyay baawa, yeessiyaykka baawa. Ta awa biyana duude na'aa olada awa biyana gaasa. Ootta neegaa oottiyoogaa ootta. Hagaa beni asay woygiisho lokkomay wuriis gin suqo shemppes giyoogaa mala. A koyro diyadakka neeppe yaa miyaabaappe attin niyo haa immada xaqqamiyoobi aybinne baa. Ha lokkomaa suquwaa mala. Aga be'a yaa. Inna kase oottiyoogaadan neegaa oosuwaa ootta. Oosuwassa gidikko hara macca naata nenaara ehada yaada ne oosuwaa qaxxalana danddayaasa. Cunniira oottana danddayaasa. Keetta giddon oottiyoobaa haniyaabaa hanettiyaabaa kase laaxetettan daydda nerkka oottikkii ha oosuwaa. Silezi oottana danddayaasa ha''ikka. Inna nena aybee hagaa keeni intini qozzamissidi hagaa keeni yawu lammadidobay iita. Shin lammadaasi tana hagaa oottiis gaada ala sheeme oyqqettenna mishiriyo. Kaa'aa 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 kaayita kaayita hegan tolocata tolocatada fiqire wuxxe gelissana danddayikke wuxxe gelissana danddayikke gaada hingguwa immenna aggaagukku ekko. Shuhadaa. La hagaa ta ubba a sheemeenne o ubba hegaa haasayaydda miidiya yiyode o sheemeenne naatu tana iitiyageegaa o sheemeenne haasayiyode hini gaara a dawus haa gaara a dawus tocata tocatada macarashan qassi hagaadan yaanada asay woygii odensee woygii tana asay aybidan qoppi gaada ayssi qoppikke naatu pokko gidennee asay beni woygiisho macca naassi aybay santtay naa''a micciyoogee pokko gi woygii hegaa mala. Hanna a ubba shaara ayfiyan maxiniya meeccada yaatada miidiya yaada ta caamman eqqidi intte qoppiyaakko goos. Ne caamman eqissiyaabikka baa. Neegeekka nena maaddibeenna nena laaliiddi dees. Ha beni hagaa pasttere woossishin attida xalahee huuphiyan shayi uttenna aggenna. Curqqa wonokkuwa pooxa aybakko huuphiyan qachchada hemetaa doommaasu. Wontto wonokkuwa gee beesho curqqa shaaraa baqqa hashiyan yegga kiya. Harabi baa neessi. እና ባድሪቾ አይዞክ በርታ aybanne hanakka Xoossay nenaara de'ees. Ooso gidida gidikko nenkka zana gidakka issi macca naata ekka yaada nenaara oosuwa ootta qannayissana bessaasappe attin ne qa yeekkana bessakka azzanana bessakka. Aappunay aappun jaganaa shankkay qa jaganaa shankkay geeduwan diyo bitanee neeni qassi yeekkay xalahiya tamaa imma. Gin naa''antto woce wocee naa''antto gidiyoogee kabbadees erettees shin aynne oottanaassi danddayettenna yawu chansse. Hagaa mala gufanttaa hagaa kawushshaa koyro ekkiyoogaappe. Sijemmer neero laaxatettan woxxada coo darkkisha. Tidaaree issitoo issitoo ba"iyo asay dees. Tidaaree issitoo issitoo ba"enna asaykka dees. Yaatiyo gishshawu aynne oottanaassi danddayettenna. Xoossi giidoogee hanees asa bollaani. Ayzoo cannaqettoppa taani yaagays. Inna naatoo intte woygeetii? Hanna likke gidekketa odiya hara ammaaraacee aybee? Ammaaraacee haraykka diikko wottite. Ta barchchiya gaydda haraa ehada nena zana geexa gaayada diraamaa neegaa ootta. Ne oosuwa qaxxala. Inna kase laaxetettan dabeekkii? Kase de'idoogaadan ha"ikka de'a. Hara maccaagaa ehada balettiyagaa ehada yaatada nenaara lamaamadissada yaatada ne oosuwa ootta yaagays taani. Ta baggaara diyagee hagaa naato intte woygeetii? Xoossay qassi ba dosiyo uraa pattanees. Pattanawu wulana koshshenna, minnana koshshees. Ishshi giidetii? Barisho hegee odoy neessa. Ishshi ta gomppatoo intte woygiyakko intte giyogaa inttekka wottite. Saroy inttessi gido ta aygeeto. Chao.